Koj noj dab tsi os? Noj mij. Mij los mas hais los. Kuv noj mij. Koj noj mij puas qab? Puas qab? Suav Laj noj mij puas qab? Saib no, saib no, Suav Laj, saib no, noj mij no mas, kuv noj mij. Noj li ko los? Xuas rab rawg noj puas tau? Koj puas kam siv rab rawg noj? Tes qab dua los? Tsis no hais mas. Koj niag heev thaum koj hais noj yuav tsum hais lo lus. Tsis no mas. Tsis. Hais los tsis no na. Tsis. Kam mas yom, kam kuv noj thiab yom. Koj puas kam mami noj thiab? Koj puas kam mami noj? Tsis no. Hais mas, hais los. Tsis. Noj mij, noj mij los mas hais los. Noj mij, noj mij, noj mij. Noj mij, noj mij, noj mij. Haus dej, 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 dej. Haus dej. Noj mij lawm qhuav qa haus dej. Ua, qhuav qa. Sib ntsib dua, kuv noj mij lawm. Sab Laj, Sab Laj. Sib ntsib dua no mas. Sab Laj, sib ntsib dua, kuv noj mij lawm.